Hello guys, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji la video hoile toh ekta kotha kobole mon ase de apni khan ke. Aji la din toh ki ase apni khan bi jani ase, sob manu bi nokoile bi. So, manu khan toh aji laga din te toh 14 February te toh manu khan toh couple na thik enjoy kuri ase, celebrate kuri ase. Hoile bi moikhan toh single life thaka manu na, enjoy kuribole napare na. Sabi, manu 14 February te celebrate kuri ase, moikhan toh sabi na, moi toh. Aro single manu thaka manu khan na, enika jungle te bera ase, jungle te jai ase. Jungle te celebrate kuribole ase de, Valentine's Day. Apni khan bi bhabi sabi na. Aro couple khan ekla nohoi kena, ni single thakile bi na, nijor laga ama baba nohoile nijor laga friends khan nohoile nijor laga brother sister khan ke morom, apni laga morom, etu khan, apni laga morom, etu tai khan ke dikhai dise koile etu bi bhale ase. Etu bi Valentine's Day ni na, mane celebrate etu he ase de. Etu karne single life ase koina, aro ena eku nabhabi kena, ja koa nishina nijor laga family khan ke bi aro nijor brother sister khan ke bi etu apni laga morom koise koile toh bhal ase de koina apni khan ke etu janai di ase. Moi bi single life ase, aji toh sabi moi jungle te jai ase. Etia koa nishina moi toh jungle te celebrate kuribole ase de. Aro town te thaka manu khan, couples khan, bhal para enjoy kuribi. Giribole thakise de. Etu karne de, etu kobole aise. Aro moi la video khushi paise koile apni khan subscribe kuri dibi, aro notun sai ase koile, aro like, share, aro comment kuri dibi de koina apni khan ke etu ekta janai di ase, request kuri ase, sorry. Thank you, aro next video te log pabo. Bye.